penondejara mbo'ehaogusu Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Taba Perú Guarangatupeguá tembikuaájára Carmen Denis mbo'ehára mbo'esyry irundyhapeguá tembikuaájára Sunilda Ocampo ambue mbo'eharakuéra ko mbo'ehaogusupeguá cheirũnguéra mbo'esyry irundyhapeguá ha opavave temimbo'ekuéra ko mbo'ehaogusupeguá che ha'e mbo'ekuaaharãrã María Liliana Cabrera Mojepa temimbo'e irundyha mbo'esyrýpeguá che maitei horyvéva maymáva ñanemoirũva ko árape ko pyhareve porãitépe amog̃uahãise PM chepy'apy ha chepy'angatáva ñe'ẽmbyrã ha'éva mbarete jepuru género rehegua pe mbarete jepuru ha'e peteĩ mba'evai peteĩ apañuái oikóva ñane retãme ymáguivema ha avei ko arýpe jahecha ha ñahendu ñande táva ha ambue tendárupi marandu rupive kóva renondépe heta kuñakuéra aty ha avei tapichakuéra oñembohovake ha ojerure tojejoko mbarete jepuru génerore ha avei tojejoko opa tekojoja'y ombohasa asýva kuña rekove ára ha ára ñahendu marandu rupive ha avei jahecha ta'ãngambyrýpe mba'éichapa isarambi ko mba'evai oichaukáva ñembo'epotĩ jehasa asy jejuka ha ambue mba'e ojejapóva kuña rekovére heta tapicha oñembyaty ha osẽ ko'ã renondépe ohechauka hag̃ua mbotuicha ha jehechakuaa ñande kuña derecho tembiapo ñeñangareko ñepytyvõ ha tekojoja ñemboguata jaguerekóvape ley número 26.485 ha'e vagina de protección integral para prevenir la violencia contra la mujer upévare cheirũnguéra ha opavave temimbo'ekuéra ko mbo'ehaogusupeguá jaikuaukava'erã ñamyasãi ha ñamomarandu ambue tapichakuérape ha'éva mitãkuña mitãrusũ kuña karai ha maymávape ko ley ha'éva número 26.485 ohekáva tekojoja ha tekoporã kuñanguéra rekovépe g̃uarã amohu'ãvo cheñe'ẽsyry amog̃uahẽ PM cheaguyjevete cheñe'ãguive ha aha'ãrõ pegueraha pemosarambi pende roveguakuérape ko pehendúvo tapehasa porãite ko ára.